lal tele khabu pakhat na bung khat na davida alo tarta tin davida chu alo upa in alo tarta hle a ti chuan puanin an khu thina anema sela alum thei chuang haulova chu ti chuan puipa ten hena kan pu laltan hen nula izong te ang u lal bula hian reng sela in kol ro se tini ang chunga hian lo mu sela kan pu lal hi alo lum thei don nia anti a chudi chuan Israel ramzong zonga chuan nula hmel tha an zonga tsunami abisagi an va hmu a lal hnena chuan an hruai ta a chu nula chu a hmel tha hle mai lal chu a en kola rong a bol sak thina anima selal chuan a pol lo adonijan lal atum ti chuan hagithi fapa adonija chuan keima kalalal don hi moti in ngai ro pui hle maya tolai lir le sakor chungchuang mi te mi somnga ama atlan turtenen abuat saya apala chuan englai ma in engatinge heti engini ti in atilung ni lo ngai silova tinama chu hmel thatak ani boka Absalom chang ani chuan zerui fapa joaba le puithiam abia thara chu arona anni chu adonija lama antanga antran puithina puithiam zadokate jehoiada fapa benayate zolneina thanate simeyate reyate le davida ho mi huaisente ro chu adonija lama antang velova tin adonija chon beram te sebong pa te ran chom thau te zohelet lunga atala chu en rogel bula ani tin lal fapa unau zong tele judai rama lal puipa ho zong te chu asoma zolneina thanate benayate mi huaisen ho tele unau pa solomona ero chu asom velo davidan solomona lala siam chuti chuan na thanan solomona nu betsebi hena hagithi fapa adonija hi kan pu davida hriat lovin alal tamai ti ishanange chuti chuan nangma himna tur la ifapa solomona himna tur kalaushil te angche lal davida hena valut tala hena o lalpa kapu iboi nu hena hiani fapa solomona hi kan nuwa alal nge dona ama hi kalal thuthenga hian ala thudone ti khan chia icham anilom ni kha engatinge adonija lala om tak mai watite ngai te lal ibabiak lai takin ke poin karon zuilut ve mayan chia ithu soi chu karon nemhe puidon chenia ti in soya tin betsebi chu lal hena pindana chuna valuta lal chu au pato hle maya tsunami abisagi chon lal rong chu abola tin betsebi chon lal chu kunin chibai abuka tin lal chuan enge idu le aloti a tinani chuan kapu lalpa ipathian hming chalin boinu hena hian ifapa solomon hi ka hnuwa alalal nge dona ama hi kalal thuthenga hian ala thudone ti khan chia icham to a ngai te hei adonija alal tareng mai nang kapu lalpa la hian sheve silova bong pa te ran chom thau te beram te atal trewa lal fapa zong tele puithiam abia tharle sipai ho tu joaba te soma ichialo solomona ero chu asom velo ti chuan kapu lalpa hnuwa hian alal thuthenga tunge la thudon ti isil changin Israel ho zong mithi nang kapu lalpa ichunga afu thupani chuti lo zong heti hi ani anga kapu lalpa hi apu te ho nena amut thil ve huna chuan keile ka fapa solomona hi thil diswal tu min ruat mai don ani ati a tin ngai te chutia lal abiak lai tak chuan zolaina thana chu alo lut ve a ente zolaina thana alo kale ti in lal chu an hrila tin lal kiang avathen chuan lal ma chuan mai leisi in a bok khupa tin na thana chuan o lalpa kapu kanuwa adonija hi lalanga kalal thutheng athuang iti amni voina hian achuka bong pa te ran chom thau te beram te atal treu maya lal fapa zong te sipai ho tu te puithiam abia tharate asoma tin ngai te an in hova pathian in lal adonija hi him ro se anti ani ama iro chu ke ichhe lo ngei le puithiam zedokale jehoiada fapa benaya le ichhe lo solomon hi zong min som ve lovani hei lalpa kapu thuwa ti ani si chon lalpa kapu hian hnuwa lal thuthenga thutu ra hi tu ber nge ni ti ichhe ro te hi ilola hril lo ani angmo ati a chuti chon lal davida chon changa betsebi mi han ko sakte u ati a tin lal kianga chon vakal ma avadinga tin lal chon chia achama mang an na zonga kanun na him tu lalpa nuna chalin inhena lalpa Israel da pathian hming chala
ifapa solomon hi ka hnuwa chuan alal nge yang ka aya kalal thutthleng a hian ala thudone tia chia ka cham ang ngei khan voin nge ya po hian kalati don ani ati a chiti chuan betsebi cha maya leisi in a bok khobalal chu chibai abu ka kapu lal davida hi kungkho indam reng ro se ati a tin lal davidan puithiam zedokale zolneina thana le jehoiada fa benaya miwa ko te u ati a tin ma chuan an vakalatin lal chuan an hena inpu puipa ta thruai ula ka fa pa solomon hi ke ma sabeng tunge chunga chuan tir ula gihon muna zuk thruai ro u tin puithiam zedokale zolneina thanan israel te lalatan riek zuk thi ro se tin totoro tham ula pathian in lal solomon hum him ro se ti ro u ti chuan ama chu in zui chawanga kalal thuthenga hian alo thudon nia ama hi ka aya lal tur ani si a tin ama hi israel ram le judai ram ho tu atan karuat ani e ati a tin jehoiada fa pa benai chuan lal chu achanga amen lalpa kapu lalpa pathian po in rem ti ve ro se lalpa chu kapu lalpa hena a thin angin solomon hena po ve zel sila kapulal davidal thuthleng ai nel thuthleng chu dro pui jok ro se ati a chiti chon pui thiam zadokate zolneina thanate jehoiada fa pa benaya te keret mi te pelet mi te chu anzuk kala solomon chu davida sabeng tung chunga an chuan tira gi hon huna an shruaya tin pui thiam zadoka chuan puan ina ta riak da na ki ala a solomon chu athi ta a tin totorot an ha ma ti chon mi zong in pathian in lal solomon hum him ro se an ti a tin mi pui ho zong sena ma chuan zui chawa mi pui te chuan pheng long te an tuma an lom na sakhopa an thom ri chuan lei a ngor khi a tin adonija le som ho anen zong te chuan an roi the zo chuan an han hri a tin juaban totoro tham ri ka han hriat chuan khopui chunga thom ri om ta dur chu engti ziange mani chule ati a chuti ati lai tak chuan ngai te pui thiam abia tharfa jonathan avakala adonija chuan local te khai nang zong mi fel ini a chanchin tha iron thlen cho kangchumo aloti a tin jonathan na changa adonija hena chuan thlen love kanpu lal davidan solomona lala siamta alomale ama rolen pui thiam zadokate zolne na thanate jehoiada fa pa benaya te keret mi te pelet mi te lalin atira lal sebeng tung chunga an chuan tira tin pui thiam zadokale zolne na thanan gihon muna lalatan riak an thi ta a chuta tang chuan him takin an lo chawa chu chuan khopui chung a khok rumani chu ani in thom hriat chu tin solomon chu ram lal thuthenga chuan a thuta boka tin lal puipa te chu i pathian ni ming a in solomon ming chu ti thajok sela ilal thutheng ai nalal thutheng chu ro pui jok ro se tia kan pulal davida lompui turin an kalchiam boka tin lal chu khumsi ina kuna tin lalpo chuan heti hian ati lalpa israel te pathian voin ngeya kalal thuthenga thutur ron ruat tu chu fakin umro se kamit nge in mu ta khi ati boka ati a tin adonija misom te zong chuan an hlau ta a an thova mani konga an kalta veka tin adonija chuan solomon chu a hlau ta a thova mai cham ki avavon ta a tin ngai te adonija lal solomon a hlawa lal solomon hian a chia ro hi khandaya tilum lo turin kanena chia cham phot ro se ti in mai cham ki avone ti in solomon chu an shrila tin solomon chuan mirin tak ani atilan phot chuan asamzai khat po leya athalowang ama ero chu sual na ani ti hriat na aum chuan athi ang ati a chudi chuan lal solomon chuan mi tira mai chama ta chuan rashruai tha a tin avakala lal solomon chu chibai abuka tin solomon chuan hnena ina hoto alauti a lal tele khabu pakhat na bung ni na davidan solomona thuwacha tin davida thi hun chu lo nai ta a afapa solomona chu thu ape a leilung zong dan angin ka kalve don ta ani ti chuan chak takin umla patling takin umro ithil ti apiang le I hoinal mapiang ai muingil theinan mosia dana ziak angalalpa I pathian in akong te zo tur le athuruat te athupek te aro rel te athu hriat tir te pom tur athu apek te hi zom ro
lalpan ka chungchang thua thla ten an thin lung tak le an ril ru taka khamit mua thu taka tura an dan an fim khur chuan Israel te lal thutlenga thutur I hmai lovang tia asoi kha ating het don nia tin zerui fapa joaba miti zia Israel te jepai hotu pani nira fapa apnira le jethera fapa amasa te ati zia nge kha isya khatia atha inrem lai indo thisen chua ataya kong shrena le apheikok buna indo thisen ati kai zia te kha tichuan irem hriat dan angin tilangin alua kel samtro hi thlana thamung takin liam tir sung che dilit mi berzilai fa te chunga ero chuan khong in alan tir langin ido kana chokil tuwa tel tir veng che I unaw Absalom laka katlan bolai khan kanhena an local si tin ngai te bahurim khuami Benjamin tha gera fapa sime hi hena a oma ani chon mahanaim huna ka kallai khan an che alo tak milo ama ero chu Jordan mi muak turin alo chuka chuta chuan khandain ka that lawang che ti in lalpa ming chalin hena chia kalo cham to chili chuan thiam chang zongin chuasu mithing in si achunga engtia ti tur nge ni ti zong isremoyanga alua kel samtro chu thisen nen thana iliam tir don nia ati tin Davida chu apu te ho hena amu hil veta Davida khopuya an phuma Israel ho te chunga Davida lal chung chu komsum li ani Hebron khuwa kumsari alala Jerusalem khuwa kumsum thum le kumthum alala tin Solomon chu apa Davida lal thu thlenga chuan athu ti chuan ram chuna satakati ngein alo umta Adonijah thi tin hagithi fapa Adonijah chu Solomon anu Betsebi hnen akala ani chuan thalam thu local ini le ati anin thalam thu ani ati tin hena eng ema soitur kanai ani atile ani chuan soita che ati tin ani chuan ram hi kata ani to ti le Israel ho zong te po hian kema hi lalatan mithlir rengani ti hria nima silaram chu ko unaw patan alo imlet le ta zoka lalpa lo ruat dana ata ani rengani tuna hian thil pakhat dil tur che kanaya mirem ti lo saklul suang che ati tinani chuan hena soita che ati tinani chuan khongai takin lal Solomon mi biak sakla I thu zong anial om silova sunam mi abisagi hin puya mi nei tir ro se ati tin Betsebi chuan ole lal chu kalo biak sakang che ati Chiti chuan Betsebi chu Adonijah biak sak turin lal Solomon hena chuan kalta tin lal chu ama alom turin athova ama akuna alal thu thlenga chuan thuwa tin lal nu tan chuan lal thu thleng hun tira ading lama chuan athuta ti chuan thil pakhat te takte kadil don che ani minrem ti lo saklu suang che ati tin lal chuan hena adil ta che kanu karem ti lo sak haulawang che ati tin ani chuan sunam mi abisagi hi unaw pa Adonijah nu pi tan nei tir ro ati tin lal Solomon chuan changa anu hena chuan engtizia sunam mi abisagi hi Adonijah tan dil nge mo ini le rampo hi dil sak tanga lo che ani chu ko ani alom ama tan le puithiam abia thara le zerui fapa joaba tan po chon dil ta che ati Sidi chuan lal Solomon chuan lal pa ming chalin Adonijah thil dil hian ama chunga thi na thu soi ani ani lo na chuan pathian ati tin miti mai sela chu ai na sa po in ti chuan lalpa athutiam anga meeting heta kapa Davida lal thu thlenga mi thut tira chungkwa milodin saktu nuna chalin ka soye Adonijah hi vo in la hian ti nge turani ti in chia achamta Chiti chuan lal Solomon chuan Jehoiada fapa Benai chu atira ani chuan ava beya athatta abia thara no chua le Joaba thi tin puithiam abia thara hena chuan lalin anathot khuwa nangma in le lova ho dai to ti mai tlak zong ini nima selakapa Davida ma lalpa pathian bom ilo zon thin awang le kapa shom turna zonga te chuan ilo tur ve to thin awangin tuna azong katilum ri lowang che ati Chiti chuan Solomon chuan abia thara chu lalpa puithiam ani na aban ta lalpan silo khuwa Elia chung te chungchang thu asoi kha thlentir theina turin tin chu mi thu chu Joaban alo hria Joaba chu Absalom lama khan atang lo na Adonijah lama tang ani si ti chuan Joaba chu lalpa puan ina atlana mai cham ki te chu avuan ta
tin lalpa puan ina jawaba atlana ngai te mai cham bula tin lal Solomon chu an hrila ti chuan lal Solomon chuan Jehoiada fapa Benai chu han bei to tin atira tin Benai chu lalpa puan ina a han kala hnena chuan lalin lo chuak ro se ati tin ani chuan Nilove heta hian kathim mai ange ati tin Benai chuan jawaban hetiang hian alo ti hetiang hian milo chhang ani ti in lal hna thu a thlen le tin lal chuan hna asoi ang chuan han ti la han bei la phung ro achan om ho lova jawaban thisen a chu alak ata kha kele ka pa chung te hi ti filim theina turin ti chuan ama aya mi fel zok le thazok mi pani nira fapa apnera Israel ti sipai ho tu le zethera fapa amasa Juda te sipai ho tu khakapa Davida hriat lova abeya khandaya atha awangin lalpana thisen chu ama lu chunga nge aron let tirang chiti chuan an thisen chu jawaba lu chunga le athla te lu chunga kumkhua in ale tanga Davida chunga te athla te chunga te achung te chunga te alal thu thleng chunga te ro chon lalpa hnen atanga thlamon la kumkhua in om rengang ati chiti chuan Jehoiada fapa Benai chu ahan chawa ahan beya athat ta tin thalera ma ina chanan phum ta tin lalin Jehoiada fapa Benai chu sipai ho te chunga ai a o tira tin puithiam zatoka chu lalin Abiathara ai a o tira Simei thi tin lalin Simei chu akau tira hnena Jerusalem a hian insala chuta chuan omla chutata chu khoidanga ma chuak su I chu ani gidron lui ikani la chani thinge nge ang ti shro khai I thisen chu nang ma lu chunga nge ya omang ati tin Simei chuan lal hnena adikalom lalpa kapuin asoi ang chani chialoin ati zelang ati tin Simei chu Jerusalem a chuan reife chu a oma tin heti hi ani kumthum alo ve nu chuan Simei chialo ta zinga pahni chugat kholal ma ka fapa akisa hnena an tlana tin ngai te chialo te chugat khuwa an ome ti in Simei chu an hrila tin Simei chu athawa asabeng tung athuama a chialo te jong turin gat khuwa akisa hnena chuan kalta tin Simei chuan gat khuwa ata chialo te chu hruai ta tin Simei chu Jerusalem khuwa ata chuaka gat khuwa avakala alo hole ti Solomon chu an hrila tin lal chuan Simei chu akautir hnena ichuani ramdang ichuani la chuan ithinge nge yang ti khan lalpa min chalin chia ka chamtir che in ka hriat tir che ani lom ni tin nang point ka hnena khan ithu sei ka hriat hi tha iti kha engwanga lalpa che cham le thu ka pek che khalhen lo nge ini ati tin lal vek chuan Simei hnena ithin lung chung ril su aswal zia kapa Davida chung iti zia te khai shreveka chiti chuan lalpan iso swal hinang malu chunga nge aron let tirang lal Solomon ero chumal somin a omanga Davida lal thu thleng chelalpa ma kumkhua ti nge ani ang ati chiti chuan lal chuan Jehoiada fapa Benai chu thu ape ani chu chuaka Simei chu avabeya athat ta ti chuan ram chu Solomon kota ti nge in aum ta lalte le khabu khatna bungthumna Solomona finna dilina tongtrai tin Solomonan ai gupta lal Faro ne na in kung kai na asiama Faro fanu anaya ama in le lalpa in asakma le Jerusalem khuwa kula ahung vel malo chuan Davida khopuya aum tira mipui te chu hun sanga te anin thoi mai thina chu ma chuan lalpa ming atan in sakala omri lo awangin Solomon chuan lalpa chu mangaya apa Davida thuruat te chu azom thina mun sanga ate ain thoi rim tuite a hal mai thin po tin lal chu in thoi turin Gibeon khuwa akala chu mun sang poimo taka chu ani si Solomon chuan chu mi mai cham chunga chuan haral thilhan sang khat zet a hlana tin Gibeon khuwa chuan lalpa chu Solomon hnena zana amumanga aronin laratin pathianin dil te nge ka pe kang che ati tin Solomon chuan chialo kapa Davida khaimit mua thutaka le felna le thinlung dik tak puwa om ang zel khan nang chuan hnena khongai na satakilan tira nangin he khongai na satakhi atan ivo saka nangin alal thu thlenga thutur fapa ipe voina alo tange ang hian tichuan olalpa ka pathian nangin ichialo hi kapa Davida aya chun lala ilo siam ta keizong no pangchia mai kani thu holam le kallam po hi kana hrelowa
i chia lo hi imi te i thlan ho mitam tak an tam awang chia sen rual lo azat ria sen rual lo te zinga hian a ani a chuti choni mi te ro rel sakna tur chia lo hi hriat na thin lung pe ang che a chia le a tha ka thliar theinan imi heti zo zai hi tuin nge ro rel sak theiang le ati a tin Solomon chu thil chu adi lawangin chu thu sei chuan lalpa atilom hle maya tin pathian in hne anangin itan dam reina dil lawa hetiang hi dil jok awang la itan hausak na te po dil lawa email ma te thi na po dil lawa itan ro rel thiam na idil jok awangin ngai te idil ang chuan ka ti ta a ngai te finale hriat na thin lung ka pe che ti chuni ma nangma ang reng tu ma an om lawa inuwa po nangma ang reng tu ma an om to hek lawang tini dil lo hausak na le ro puina po ka pe boka che ti chuni dam chungin lal jing a chun nangma ang reng an om lawang ipa Davidan azo anga ka thuruat tele ka thu pek te pom tura ka kong te izo chuan ka dam rei tir bokang che ati a tin Solomon chu a han hara ngai te mumang alo ni a tin Jerusalem akala lalpa ti thunna bom ma a adinga har thilhan le remna thilhan te hlana apui pa zong te tan ruai a the a Solomon an thu buai khir arem mei che pani no chi zuar hilal hne na chuan an kala ma an han dinga tin mei che pakhat chuan o kapu he mei chia nen hian in khata cheng dun kan ni a chumi ina a ve lai chuan naw ka hringa tin heti hi ani a kanaw hrin chin ni thum hnuah chuan he mei chia po hian hring ve a dun kan ni a chu ina keima ani pani ngot lo chu ina chuan tu ma mi khwal an lova tin he mei che fa hi zana alo thia adel hlumani ti chuan zanlaya athowa ibo inu hi amuthil hlanin ka fapa kabulami chu ala a apoma afa thi chumi pom tira atuk zinga ka fa hute petura ka han tho chuan ngai te athi alo ni reng maya nima sala zinga ka han en chian chuan ngai te ka fapa ka shrina kha alo ni hau lo maya ati a tin me chedang chuan nilo adam zo ka hi ka fapa ania athi hi fapa ani ati ve a pakhat chuan nilo athi hi ifapa ani a adam hi ka fapa ani zok halati tlat boka chutiang chuan lalma chuan an soi ve a chuan lal chuan pakhatin adam zo ka hi ka fapa ani athi hi ifapa ani ati a tin pakhatin nilo athi hi ifapa ani adam hi ka fapa ani zok ati bok si a ati a tin lal chuan khandai mi han lak te u ati a ti chuan khandai chu lalma chuan an run la a tin lal chuan naute damakha bung ni a chua ula achan ve chu pakhat kha pe ula achan ve chu pakhat kha pero u ati a ti chuan naute damanu chana fa chu alaina em mai si a lal he chuan o kapu naute dam hi ama pe mai ro atha azong thatlul suang che ati a pakhat jok ero chon kata ni bi khek su ita ni bi khek su bung mai ro ati a ti chuan lal chana changa naute damakha pero u thatlek su ama nge kha anu ani kha ati a tin Israel ho zong chuan chu thua lal rel dan chuan lo hria a lal chuan tri ta hle maya ro rel na turin pathian fin na chu ama chuan a ti an hreta si a lalte le khabu pakhat na bungli na Solomon hnuaya ho tu te tin lal Solomon chu Israel ho zong lala a ta a heng te hi a million ho nei te chu an ni Zadok fapa Azaria chu pui thiam ani a Sisa fapa Eli Horefa le Ahijah te chu le khajiak tu an ni a Ahiluda fapa Jehoshaphat chu chanchin jiak tu ani a Jehoiada fapa Benai chu sipai ho tu ani a Zadok le Abiathar chu pui thiam an ni a Nathana fapa Azaria chu ho tu te chu mi ani a Nathana fapa Zabuda chu pui thiam le lal thian ani forma Ahisar chu inchung lam ho tu ani a Abda fapa Adoniram chu na thoka roi lui te ho tu ani tin Solomon chun Israel ho zong chunga chun ho tu som le pani aneya chung ho chun laltan le chung kwa te tan chun eitur an ngai tu thina mi pakhatin kung khata khat zel eitur ngai tu turani heng te hi an hing te chuani Ephraim tlangrama Ben Hura Makas khuwa te Salbim khuwa te Bet Semes khuwa te Elon Bet Hanan khuwa te Ben Dekera Arubot Rama Ben Heseda ani chon Soko le Hefer Ramzong achang tela
dor khozo sang ramjong zonga ben abinadaba ani chuan Solomon fanu tafati nupuya anaya ta anak khwale mi bido khwa te Jezreel khonwai Zarethan khobula Betsan bielzong zonga te Betsan atanga abel mehola ate joknim ramdep thlengin ahiluda fapa bana Ramot Gilead khua Ben Gebera ani chuan Manasseh fapa Jaira khua Gilead rama omte chu achangtela Basan rama Argob bial khoropui tak khosamruk kul le akalna dar tlon neite po achangtela Mahanaim khua Idova fapa ahi Nadaba Naphtali rama ahi Maaza ani po chon Solomon fanu basemathi nupuya aneya Aser le Beelot khua te Husai fapa bana Isakar rama parua fapa Jehoshaphat Benjamin raman ela fapa Simeya Amor haulal sihona le Basan lal ogaram Gilead rama Uria fapa Gebera churama chon hautu pakhata Solomon lal chunga ham thatna Judah tele Israel te judifin riat kamatria vai budzat zedin antama an ein an ina hlim takin anom thina Tichon Solomon chuan lui atangin Philistia ho ram le Aguptaram ri thlengin ramzong zong chunga chuan ro arela Loman ten ron keng thina Solomon dam chung zong chuan arong an bol thina Solomon ni khat e tok chu changphut dip tak te khong sangthum le changphut te khong samrup ani a bong pa thau tak som te bong pa tlami som ni te beram za te nen chung lo po chu sakhi te sangai te sakhi pa te ar chom thau te po luiral pi lam ram zong tipsa atang ga za thlengin luiral pi lam lal ho zong chunga chuan alala a che vera mi zong te nen chon ral muangin an om hloma tin Solomon dam chung zong chuan Judah ho le Israel ho chu dan atanga Beerseba khothlengin mitin ma ni grape hrui bula le ma ni theipui bula chon thamuang takin an om threwa tin Solomon chuna tolai liat nuk tu sakor in singli le sakor chungchung mi singkhat le sanghi aneya chung ho tu te chon ma ni chamthla zela lal Solomon le lal Solomon do kana ron kil ve tu zong te tur chon ngai tu athina pekim lo an le ngai lo mitinin anti tur ruat ang zelin a omna tur huna chuan sakor te le ran tlan chak tak tan berli le bu pol te an ron ta bok thina tin pathian in Solomon chu fin le hriat na satak le ril ru zaw na tuifin riat kamatrio vai vut ang mai pe a Solomon fin na chuan khochak fa te zong fin na le Agupta mi te fin na zong chu akhum veka mi zong a in afingani mahola fa te Esra mi ethanate hemanate kalkola te darda te ai po in tichona vel nam zong te zinga chan ming athang ta a thufing sangthum asoya ten hla te sangkhat le panga ani thing chanchin te po Lebanon tlang sidar thing atanga kula lo chor chho khusop chinin asoi thina sa chanchin te bokwa ka kalchi chanchin te sangha chanchin te po asoi thina tichuan Solomon fin na chanchin hreto pochu khovel lal ho zong atangin chittina mi afin na ngai thatur an local thina lalte lekhabu pakhatna bunga na Solomon an temple apua tin tura le hiraman Solomon hena ami te atira apa aya lalatan riak an thi ti alo hrata si a hirama chu Davida ngaina thin tu ani fo renga tin Solomon chon hiraman hena kapa Davida khan lalpan ake pha nuaya ada malo khachuan avel kil tim kil tanga indo na te awang khan lalpa pathian ming athan in asa theilo ti hria a tuna ero chon lalpa ka pathian in kil tim kil tanga muan na min lo nei tir ta a mel mate anom talova van duina po aum ta heklo tin ngai te lalpan kapa Davida hena ifapa I aya ilal thuthenga kalalu tir tur chon kapming atan in chu ala sa ang ti alo seito ang khan lalpa ka pathian ming atan in sakkatuma chudi chon Lebanon tlang mi sidar thingte miki sakturin thu pe langin ka chiahlo te po I chiahlo te zinga antel ve anga tini chiahlo te lo chu isoi anga piang ka pe zelang che zidon mi te anga thing ki thiam kan zinga tuma anom lo ti resi ti in mi atira tin heti hi ani a hiraman Solomon thu alo hriat chon alon ta em maya heng mitam tak chunga rorel tura fapa fing tak Davida petu lalpa chu hoina hian fakin umro se ti a
tin hiraman Solomon hena I thu mi hansa chu kalo hria a sidar thing thu le far thing thu chi mamo apiang kalo ti ange ka chia lo ten Lebanon tlang atangin tuikin riat thlengin an ron la thla anga I hmun mi ruat sak tura tuikin riat a tol turin ka tel tiranga chumi huna chuan ka phel tiranga nangin I lo la don nia tin nang poin ka chung kwa te I tur tumin ka mamo I lo pushu ve thum ani chu tin mi atira chiri chuan hirama chuan sidar thing le far thing chu Solomon hnen amamo apiang ape a tin Solomon an hirama chu a chung kwa te ei atan bu te khong sing hni le hriak sor te khong som hni ape a chu Solomon an kum tina hirama apek thin ta chu ani tin lalpan atiam angein Solomon chu fin na ape a tin hirama le Solomon kara chuan in rem na a oma an pahnih chuan thu an thlung dun ta a tin lal Solomon chuan Israel ho zong zinga mi na thoka roilui Paul asiama roilui Paul chu mi singthum anni Lebanon chuan thakhata in thak zelin singkhat atir thina thakhat Lebanon an han oma thlani an mani in lama adoni rama chu na thoka roilui te hautu ani tin Solomon chuan thil phurmi sing sari le lungcher mi sing riat tlanga te aneya chung te chu tiam lovin Solomon chuan na chunga hautu bik na thok veng tu sangthum le zathum anei boka tin lal thu pekin in lungphum chu lungcher sa a rem turin lunglian pui lung man tam tak te an ron la a tin in satu ho Solomon mi te le Hirama mi te le Gebal mi te chuan lung te chu an chera in sakna tur chuan thing le lung te chu an buat saya